Maasai Channel tenebo mateshet olosho lang. Supa oleng naa karibu ena enkae gil olaing'urani olainining'oni le Maasai Channel. Ekenyua duo taata ntarikini 5 olapa le 8 olari le 2023 tenkijiji e Sinoni te wilaya e Lonkiito tenkitongoji naa yioloti toonkarn enaa Orkesumet kitii enkang e Siokino emayianata anaa emputoto epoitoi naa apuo aibalie orkatibu naa olaretoni lolaiguanani lool taata sero. Kipuo aning tiatua Maasai Channel ninye nikiyiolou ninye ombaa kumok naipirta ninye enkishui enye telulung'ata ombaa erikore naishooki tena olong. Karibu, kaaji nanu toonkarn James Ole Muje naata tekurum enkamera Ezekiel Ole Nairowua. Karibu oleng atua Maasai Channel. Ashe oleng. Supa nye enenkae gil. Epo oleng. Roroki irmaasai leking'orita te Maasai Channel niliki inkarn inonok enkang inyi tendapasho peekitum aatayioloito pookin. Karibu. Basi ashe oleng, alo taa sinanu aya ena rishata tenkanyit sapuk airoroki irmaasai pookin laing'orita te Maasai Channel. Aaji toonkarn Onesmo Parteyie Siokino nara looltaata osero naa nanu naa ilo otuputuo oltaata osero aitaa katibu lilo marei arashu looltaata osero pookin tiatua tarafa enkare naibor. Aata enkanyit sapuk oleng peyie aitoomon intae irmaasai pookin najoki emata tenebo kipuo aasisho kiramat irmaasai. Ore naa ena olong naa enkolong sidai osirua likipoito aisherekea naa ina mayianata ai amu atuputuo naa taata osero neeku taata duo enkolong emayianata. Neeku alo ajoki naa Maasai Channel ashe oleng tembaunoto inyi o tenkanyit sapuk nikinchoo peyie kiponu aitayiolo irmaasai enaa enaputito ilarikok aajo iltung'anak letipat tiatua olosho lormaasai. Kanyoo sa itodua kama teyie anaa oltung'ani labda otubulua nira sii oltung'ani oisume amu nejia naa etiu, kanyoo ing'ura taata sero nedol ajo enarikino paa iyie ooku orkatibu enaa olaretoni lolaiguanani lenye? Ore enedukuya naa kiyiolo enaa kiata enkirukoto ajo ore olarikoni naa Enkai ing'ua, ebaiki duo nemayiolo tesapuko ajo kainyoo etadua tenanu, kake ore tembulunoto ai netaa olaretoni tiatua ele marei, ataramata ormarei aiteru toi tilo marei le Parteyie naitoki alang'aki enkang e Siokino tendapasho omatabaiki taata osero pookin. Ore tina mua naa ebaiki nai netadua ajo kaidim atareto enaa nataa taake olarikoni toorubat tofauti tofauti amu ore nanu aitashe tene nara ormkurugenzi lolchirika ojo Osiligi Maasai Organization naa olchirika otaasishe te Lonkiito tenkijiji e Kimokou o Torbomba hoo duo nitu itoki aendelea oleng kake aata ake osiligi ajo emayian Enkai nkoitoi amu enchombo apa naitawuo peyie aretie irmaasai. Neeku metaa ore osiligi ore eyieunoto arashu eng'uarrata ai naa pee ayau lelo taata osero tenebo peekiyiolouno nikimbung'a nkaik peekitum aataretokinoto. Ashe. Kamaa enkang e Siokino tenebo ormaasai pookin telulung'ata, yiolo ajo kitegeluaki piaku orkatibu lenkang e Siokino kake irmaasai naake sii pookin amu tenelotu akeyie oltung'ani oewuo ata naa olina ang' naa ekindim ake atareto amu itaa naa duo olarikoni lolosho le Maasai. Kanyoo isiligie ajoki yiolo ajo ore oshi olarikoni tenegeluni olarikoni nishori erishata neeta mbaa naidim atejo kayieu naitabaya olosho ewuei neje. Kamaa iyie enaa olarikoni obo loolarikok lenkop ormaasai, kanyoo indim atiaki enkang e Siokino esiliku nkibelekenyat naaje tiatua ormarei? Ore enedukuya naisiligie naa naboisho peekimbung'a nkaik nikiretokino. Ore eniare naa enkisuma. Kiyieu piisuma nkera ang' pookin naabulu peeku mekiata enkerai nemeloito sukuul. Neeku metaa alo aibung'aki imbaa enkisuma enkerai entito, enkayioni peetum aetu ayau nkibelekenyat e maendeleo tiatua olosho lang' lormaasai. Neme taata osero ake irmaasai kwa ujumla aidim ake ataa nai oltoilo tiatua ninye peekimbelekenya aapik inkera shule. Ore enkae eare naa imbaa enkulukuoni. Ore ena kulukuoni naa urithi nikineputua neeku mebaiki iyiook tenikimir. Ore enkae toki nalo aiteng'en irmaasai naa peekintumia taa ena kulukuoni aramatishore nikitumie karsisisho amu ore emirata enkulukuoni naa osina limitoki ainepunoyu. Kamaa iyie enaa ormusomi naa olarikoni, kanyoo indim atejo enaa kanyoo indim aishauri irmaasai peitaas enkulukuoni? Etii oshi taata mbaa kumok naagira aendelea enkironyata olosho lormaasai toombaa naipirta enkulukuoni. Kamaa iyie enaa oltung'ani oisume kake enaa sii olarikoni, ijo naaji enaa kaa oitoi esidai kindim ataasishore enaa aitumia enaa irmaasai peekitum aatorrip enkulukuoni nara enaang' peemitokini aoru iyiook? Ore enedukuya naa ore enkoitoi rahisi nanu nadolta naidim ataretoki iyiook. Ore enkulukuoni ormaasai naa kedoltae enaa megira aitumika. Esipa oleng. Ore sababu sapuk naa kirishita enkulukuoni nekigira aya enaa duo irmaasai ihoritae iyiook. Esipa oleng. Kake ore enkulukuoni pookin nekinchori, kiyiolo ajo ore enakop naa eeta tii mipaka. Eeta oleng. Ore mipaka netii atua GPS. Esipa oleng. Netipikaki nkijijini. Kake ore ake ena rishata nikirishita nemekipikita beacons e GPS atua enkulukuoni nemitodolu tiatua iltung'anak oodolta enaa kedung'o enakop. Ekedoli ake enaa osero lemetii toki amu meeta signs naitodolu ajo egira ena kulukuoni aitumika. Esipa oleng. Neeku ishiakinore paa ore ilo maasani pookin oishooki ewueji neba enaa enishooki naa peenyok aimie nkoitoi ombarakinot apa lease enkulukuoni enye Esipa oleng. peyie elalisha kisheria. Esipa oleng. Etii irmaasai lang labda lemeyiolo ninche imbaa nagira aikunari mabadiliko ya tabia nchi kake tenebo sii ombaa naipirta enkulukuoni. Itu epuo sukuul, nebaiki nemetumito iltung'anak obaiki miteng'ena metayiolo enaa eninosua taata nji ajo ishiakino pee king'uraki enkulukuoni ang sipat enye pee mitokini aoro iyiook. Kake kiata iltung'anak lang oolakua labda lemetaanikita kune wuejitin, nebaiki netii wuejitin enye nabo wuejitin niikenitae ajo wuejitin niirragita ake nemeeta esiai. Amaa ntae enaa ilarikok oltung'anak sii ang'eni lolosho le Maasai, koitoi ingirara aibirribirr labda niasishore enaa aitumia piibaikiki lelo tung'anak kwanza tenkaraki peeyiolou eyiolounoto enaa eng'eno tombaa naipirta enkulukuoni? Ore iyiook eniking'or intae enaa ilaiguanak le maa, kinyokita iyiook aajo king'oru naboishu enaa ilaiguanak le maa pee kintembea nikintodol iltung'anak ajo ore enkulukuoni naata naa urithi naishorua Enkai. Esipa oleng. Neeku ishiakinore pee ibung toonkaik pokira nemikaleleyie. Esipa oleng. Mee entoki nai naidim ake duo oltung'ani ayeu nikijoki kaya enakop amu arashu kaya amu matejo duo tenakata enaa enajito sirkali kindim aibelekenya matumizi enkop enaa yieunot enye. Neeku ore enedukuya naa pee kimbung'a nikiaku entoki nabo. Paa ore ilo oota ninye labda etii oltung'ani naaji oota ninye ntumokinot naatumokito. Amu kiata taake irmaasai oisaliti ate aapuo aibung'are lelo oota imuain naata naajo peyie ibelekenyi enakop ormaasai. Neeku ore oltoilo lang sapuk naa pee kiaku irmaasai entoki nabo pee king'oroo ena kulukuoni kake piisho sii iyiok lelo maasai ushirikiano. Esipa. Amu ore ena bae enkulukuoni naa entoki nemeeta ewueji nilo atumie. Esipa. Neeku metaa ore nanu enajo naa naboisho ake pee kiaku oltoilo adar Esipa oleng. aajo mekiata ai wueji amu Enkai naishoo iyiok enkulukuoni naa pee kinyok aitasheki. Kebaa naboishu? Ayiolo ajo iterutua ilaiguanak lolosho le Maasai isulaki tolosho lang tenakata nji iterutua ninche naboishu oleng kake kebaa naboishu amaa igirara aimaa atua olosho le Maasai iramatitata olosho enaa enaishooki intae iringan leramatare tenkaraki olosho. Kebaa naboishu? Kelolong enaa kesapuk naa kamaa teneme nejia etiu kai inkonko piinturrur irmaasai pookin metaa nabo? Kesapuk naboishu. Ore ninye kupitia kulo siruai tenakata lekinyaita naa kegira aitubulaa naboishu. Esipa oleng. Amu meetae tenakata ore ele marei tenakata likitii naa ololtaata osero. Esipa pii. Kake meetae ormarei tiatua maa litu eporoo. Esipa pii. Amu ore entoki oltaata osero netii nkang'itie pookin. Eeta ilaiser, eeta ilaitayiok, eeta irmamasita. Esipa oleng. Neeku ore kupitia ine, ayiolo ajo etaporoyie ele sirua naboisho ang irmaasai. Esipa oleng. Amu ore enaa enatabautua irmaasai enaang kupitia nena ng'asiat naata, Esipa. enaa nena rubat naata, naa kitodol iyiook ajo kira entoki nabo. Esipa. Neeku ayiolo ajo kesapuk naboisho kake elo ena oitoi aitubulaa amu eshet naboisho sidai. Esipa. Ore tenakata nanu naa kara ololtaata osero. Esipa oleng. Kara olentito alaitayiok. Esipa oleng. Paa tine mitodol ajo ara olaitayioni nara ololtaata osero. Enkoitoi nabo ina naitutumo iyiook metaa kira tenebo. Metaa ore tina naa kaidim atejo sapuk naboisho tiatua irmaasai. Esipa oleng. Menyor doi ebaiki nibelekenyate imbaa tenakata kake ore duo apa irmaasai toolarin ootulusoitie nebaiki taake neton etii ilo antererai mee sapuk oleng duo enyorrata tenchoto naipirta esiai enkisuma. Niimaka naaji oleng ajo ore nabo ombaa nisiligie enkang esiokino tenebo irmaasai pookin lekinchoo erikore naa imbaa naipirta enkisuma. Kamaa ntae enaa ilarikok, ijo pasa koitoi naidim atareto iyiook enaa irmaasai peenyorru loompapa olooyieyio enkisuma peekipik inkera sukuul kiyiolo ajo enkisuma ninye ake entoki tenakata natelekua naidim atang'oro iyiook enaa entalipa ormaasai? Ore enedukuya naa enkitukuja. Ore piisum enkerai ino nitabaya elimu ewueji nitabayie, sidai teninya osirua tiang peedol irmaasai tipat enkisuma. Piintaduaya ina kerai ino enaa silaha nayawua, neyiolouni sii enkisuma naata. Kake ore enkae eare, Naa pee kishawishi sii loisumate metushukokinoto atua irmaasai. Amu ore irkumok ledukuya apa oisumate nepuo netemena atua irmaasai nepuo ntaoni naa kitadoyio enyorrata e elimu tiatua irmaasai. Kake teneshukunye enaa enitushukunye Maasai Channel niponunu atua yiok niasishorere atua yiok. Naa iyiolo ajo keyau ena embae metadua enkae toiwuoi ajo ayieu sinanu naata olayioni lijo olale nairowua oasita embae nijo ena tiatua yiok. Neeku keyaki yiok ina enkitukuja tiatua enkisuma. Kesipa oleng. Kiata siinye siasa, ore siasa nemetorrono kake kamaa enaa iyie enaa olaiguanani enaa orkatibu enaa olarikoni oishooki erikore netii siinye siasa amu ore naa siasa naa entoki natii atua yiok nemekindim aisudoi. Meyaki intae changamoto enaa ilarikok isulaki ilarikok orook kuman oishooki erikore, meya neyaki intae changamoto iyiolo ajo ore siasa naa keorr oshi iltung'anak hoo tenaa meeta entorroni kake lazima ore siasa neorr iltung'anak amu etii naa iltung'anak oopuo elde tim nepuo irkulie ele tim. Kamaa intae enaa ilarikok kai inkoko pee mitanyamal intae siasa toombaa naipirta erikore? Ore siasa naa eji oshi enkukuo. Esipa oleng. Ore tiatua historia ormaasai naa kigurani apake enkukuo. Esipa. Nigurani toi neerai ometimiri oltim oje. Esipa oleng. Kake kamaa oshi ina kukuo ketooro irmaasai? Ayieu ake naaji nekiya irmaasai siasa enaa enkukuo nemifaa peor iyiok amu Esipa oleng. ore olarikoni naa obo kake ing'oru irkumok. Esipa oleng. Neeku tenitumia iyie oltung'ani pookin enikijo matapal siasa torrono naa ore taa olaas ninche egirori. Esipa oleng. Amu ore oltung'ani pookin owosh siasa torrono naa entilata meeta telolo tung'anak lenyenak. Neeku aidim atejo ore iyiok enaa ilaiguanak le maa naa ekinyor naaji pee kijo mekindim naaji aitaa mekindim atorikie enkop siasa. Esipa oleng. Naa ekijoito ake mekincho naaji siasa idapash iyiok Esipa oleng. kake ama lazima naa sii peesi siasa amu ore siasa naa enchoto e maisha. Esipa oleng. Amu inakata etumi olarikoni. Esipa oleng. Neeku metaa ore te nanu adolta enaake peetii siasa kake peekiya ake enaa enapa kukuo Esipa oleng. naoshi. Eetae siinye enaisho, mikiyiolo siyiok duo enaisho eniterunye kake etii naa taata nji enaisho atua jamii ang' ormaasai neeta taa enaisho taata nji inkang'itie kumok naatara naishua kabisa yiolot okulie nemeyioloi. Kamaa ntae enaa ilaiguanak, kaa oitoi indimidimi ataretoki irmaasai toombaa naipirta emerai amu eeta enaisho tenakata loikop loonkang'itie kumok? Kinguana ore kitara yiok ilaiguanak vita emerai. Ore tenakata enaisho naa aramu tiatua orbarasa lang loolaiguanak aiteru naa kitejoito apa maiteru yiok ilaiguanak aaku mekiata olok enaisho. Esipa oleng. Amu mitumoki atang'adie enaisho oltung'ani etaa iwok iyie. Iwokito iyie. Neeku metaa kitii yiok iloarita enaisho. Naa kaikiarita toonkoitoi kumok ometaa keyieu naaji nikiim esera metaa iyiolo ajo ore toonkang'itie tenakata nijo ena nemetii enaisho. Esipa oleng. Kiyieu sii nikintau mpaka tiatua nkaputin. Amu kejo oshi irmaasai kiwok inaishi oontoyie. Esipa oleng. Ore ina aisho nikintaa yiok haramu. Esipa oleng. Meikash pee kiwok soda oontoyie nemitomod iyiok alang enaisho. Neeku metaa ore yiok neton ake kibuakita enaisho ajo irmang'at intae lekuna ang'itie naa jukumu ina nabo nikiata ilaiguanak lormarei pee kiar enaisho tiatua irmarei likirikito. Kesipa oleng. Yawa erishata oldakikai obo arashu waare tang'amai irmaasai pookin leking'orita lekining'ito te Masai Channel looriyo pookin napaasha irkutitik, irbotorok, iladoru, ildorropu leking'orita te Masai Channel eyieu nening embae nabo ake nindim atiaki olosho linyi. Ore taa nabo nalo ajoki irmaasai laing'orita pookin tiatua Masai Channel aomon ajoki emataa emaibung'a naboisho. Mataretokinoto sii nkoitoi naaretoki irmaasai. Esipa oleng. Tayiolo ajo ore ormaasani pookin tenebatata naa iyie otabatate. Metaa milo anyorraki enkarrueishu peyie midol naaji oloitarruorito nimibuaki amu idol enaa amaa olino. Esipa oleng. Neeku aomonu ajo emaibung'a naboisho mataa pookin adui lenana baa naar enkishon ang enaa enaisho, Esipa oleng. maibung'a enkisuma, Esipa oleng. mayau sii naboisho enaa etaarr iyiok Enkai tenebo amu ore peeji iyiok maa ake ore taa apa irmaasani naa ke elelek aa entomononi nabo ake ormoruo obo neiu ena maa paa kanyoo naa nalo aorr iyiok. Meeta. Metaa ina naboisho ake aomon ajoki emataa tenebo irmaasai. Esipa oleng. Ashe oleng. Wah, itudupayie oleng orkatibu Onesimo lenkang Esekino mbaa naipirta naboisho tolosho lang lormaasai. Mokure sinanu aata nkumok naponaa atejoki toonkarn James Ole Muje mainepunoto tenkae kata. Ashe oleng. Ashe oleng. Masai Channel tenebo mateshet olosho lang.